tawntung i nuntakna lam hong lak i biak Pasian in minthan pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amah phatna biakpiakna a zangkhawm dingin ah mimal kim khat ciat hong zawn hi ung. Lam tawntungah kei hong ompih hi cih la tawh Pasian min phatna neikhawm ziahziah ni. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi, tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi, tawntung kumpi kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khangtung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo, Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, giautau ngei nawn lo, deiteng cing khin Jesu in hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khangtung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo, Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, giautau ngei nawn lo, deiteng cing khin Jesu in hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh khangtung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Mi khempeuh hoihtak in a om uh nop si ei. Pa Pasian kiphat ziahziah ciang maw, Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. A itna in hong lungdamsak, lungkituakin hong omsak, i lungsim sangkhai in Topa i phat hi. Hong gumpa kiang nungah kei, ka utzawkna in om nawn kei, nuam lua ing kei, Pasian innkuanpih ing ei. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Mi khempeuh maitai a om uh nop si ei. Pa Pasian kiphat ziahziah ciang maw, Pasian mite kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Mun khat peuhpeuh om ta leng, nih bek thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holimna nuam zaw koi-ah mu thei maw? Pasian tate kikholhna mah nuam mah zaw. A hampha Pasian mite kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Hampha Pasian mite kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei. Pa Pasian a kiphat ziahziah ciang maw, Pasian mite kikholhkhop liailiai mah, nop a ci nop ei. Vanah i kimuh ciangin, Topa'n hong sap tak ciangin, mi siang khempeuh kongpi tawnin pai ding hi. Tokhom Bangkim a itte tawh inn ah kikhawl ding mah tawh, tua ni tak ciang nuam taktak innte mah tawh. Ahab kha Pasian mite tawh kikhawl khop liailiai mah, nop a cin nop e. Hampha Pasian mite tawh kikhawl khop liailiai mah, nop a cin nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh, nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziazia ciang vua Pasian mite kikhawl khop liailiai mah, nop a cin nop e. Aw nem cih la tawh Pasian maipha zong khawm lai ni. Khialhna tampi tak pen itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tua niang pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, kei hong it lua in. Mite in kei hong pammaih zong, nang Jesu aw kei hong it lua hi. Mite in kei hong pamtaih zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam hi. Thupha nong pia hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pamtaih zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam hi. Thupha nong pia hi. Amah hong suah ciangin ah nang na lungdam mahmah ding a, midang tampite in zong hong lungdampih ding uh hi. Kumpi khempeuh ama mai-ah bok uh henla, minam khempeuh in ama na sem ta uh hen. Thungetna nei ni. I Topa hong itpa Pasian, tuni na thawhkik ni siangthote khatvei hong muaksak kik in. Lungdam pawi khate nangma hoihnate hong musak in ah tuni biakpiak ding kong kipat laitakun ka hun ka vaite khempeuh Topa, nangma hih lai munah hong tengin, hih lai mun panin ah Topa nangma nong suah lungdamna thute, nopna daihna thute tawh Topa hih lai mun panin lungnuam takin a ciah ding mimal kim khat ciang hisak in. Ka hun uh a kipat a lai a tawp dong na khut sungah ap in, muan suan nang le Honpa Jesu min suang na khut sungah ki-ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Bulletin a kikhek om lo hi. Halleluiah. Kal thumna tawntung tonpih biak Pasian min pang tawntung ta hen. Cingtak a hong makaihsak ahi Upa Thang Za Khual tungah nakpi lungdamna. Nung nipi sumpi hong zasak ning. Sumpi ah 159,150. Sawm a khat ah 43,083,150. Mission sumpi in ah 247,700. Building sum in ah 130,000. Nung nipi sumpi ngah vekpi in ah 50,022,000 kingah hi. Lungdamna in ah, i mungtup ahi mate teng 700 Topa in ah musak khinta ahih manin ah Topa tung le a pia mimal kim tungah nakpi lungdamna tampi om hi ci lungdam ko nuam lai ing. Tua ciangin ah mai nipi hun khempeuh hong makaihsak dingin ah CCF pastor in ah hong makaihsak ding hi. Tua ciangin ah pawl lut mi kum 18 a cing khin peuhmah in ah, me a pia khinte ahi zongin ah, a pia khinte in bel piak kul nawn lo in ah, a pia nai lo i om khak zenzen le kikhop mante zong kipia thei lai hi cih tua a pia lo i kuamah om kei ni cih hih panin ah hong thum beh nuam lai ing. Tua ciangin ah biakinn cing le mawtaw hawl a siau nuam i om leh 20 ni, hong tung ding 20 ni a nunung pen hi ding ahih manin ah a hun lap in ah nong puak nading un ah hih pan zong hong thum nuam lai ing. Tuate kikhop mante EC upate le pastor nu tawmkhat na na khawlsak lai un. Tua ciangin ah tuni Zotung Christian Fellowship ZCF te kum 25 cin hong sapna uh tawh kizui in ah pastor nu in ah hong uapsak in ah Cimnuai min tawh 1,000 lungdamna letsong kipia thei hi. Tua ciangin ah kikhop mante aktui le niangtui hong kipia ding manin ah kuamah khempeuh a ne lo in a ciah kei un cih pan nang thum beh nuam lai ing. Kei kong zaksak ni, tua teng cin WF te a tawh zom suak lai ning. Sani kikhawm man lo in ah amau pu i pute ahi zongin ah, tangah sang ahi zongin ah, amau lungdam bawl letsong ci-in ah hawmna nei uh hi. Tua in ah Pu Hang Cin Zamte khutpham 10,000. Tua ciangin ah sani vak teng sumpi khiat ci-in ah 22,500. Sani ni sianu le dotpite makaihna tawh tangah sangah, tangah sang mun nga le pipute pawlkhat kiangah kihawh thei hi. Hong tung ding 21 ni, ni thum ni zato le thonginn hawhna kinei ding a, a pai ding peuhmah biakinn ah nai 7 in kituah ding. Thonginn sunsiah puak nadingin ah a nuai a tengin ah hong piakhia ahih manin ah lungdamna tampi om. Pa Dai Khan Kapte innkuan ah antang a beizah, Nu Dim Mang, Nu Hau Lian Dim, Pa Kam Cin Haute innkuan in ah a tasa ak kawng khat tangpi ahih manin ah lungdamna tampi om. Tua ciangin ah U Ing Nihna veng panin ah khutpham 46,000. Dente sumpi apte in ah thungetna hong helsak un ci pan pulak nuam lai ing. Tu-in ah ei Cimnuai pawl lut mi sung panin ah, nupa kop a suak thak ahi kop lite lungdampihna nei nuam ahih manin ah, CCF President in ah hong piaksak dingin ah Jesu min tawh hong sam masa ing. A masa in ah Pa Nang Lian Khai le Nu Pawi Tha Pal a om thei kia lala, a om thei khat zawzaw in ah nong sansak dingin ah Jesu min tawh hong sam ing. Humpi nu, a nun sansak le maw. Tua ciang a zom in ah Pa Kham Lian Thang le Nu Khai Suan Cing. Tua ciang a zom in ah Pa Nang Van Sing le Nu Lian Sian Huai, amau tegel bang pawl lut tuak hi manin ah 50,000 hi maw, pawl lut tuak zon huai hi cih hi pan zong tawh ai diang piang e. Tua ciangin ah Pa Elvis Van Peng Uk le Nu Cing San Mang, amau bel om thei kei, om thei kei kha in cin, a veng thuvan tenah nong sansak ding na Jesu min tawh sam ing. Uapi kikhawm thei hia? Hong sansakte, hong piaksakte tungah nakpi lungdamna tampi om. Kei kong zaksak ding tua tengte lungdam. Khangno lam panin ah zan ni a kihawm thei mi 22 na pha in ah sumpi 16,200 na ngah ung. In ah mai kal ah hun hong makaihsak dingin ah President ahi Tang Sian Lian Khai hi ding hi. In ah khuayang makaihsak dingin ah Pa Mang Suan Khup hi ding hi. In ah khangnote nung Sani ni a kipanin ah inn kim phial ah lungdam bawl letsong hawm in ah ka na paina vuah zan ni ciangciang ah inn 200 le inn 79 na pai in ah tua sung panin ah nu le pa lam panin cin ah Christmas letsong a nong piak uh ahi 717,000 na ngah ung. In ah hong piakhia mimal kim khat ciat tungah lungdam hong ko ung. Tua khit ciangin ah kong pai laitak un ah a om lo. Tua khit ciangin ah kong theih ban khak lo uh, i om khak zenzen ah le zong nong gen kik ding uh khangno lam panin ah lungdam bawl letsong a kihawm ahih manin ah mimal kim innkuan kim in tang leng cih deih ka hih man un ah hehpihna tawh khangno EC ahi zongin ah khatpeuh kiangah, pastor nu kiangah kipan mate i theihna khatpeuhpeuh kiangah nong gen kik ding un ah hih mun panin ah hong zasak ung. Tua khit ciangin ah nung kha innkuan nipi kal sungin ah innkuan nipi kal Zoom tawh kikhopna ah khangnote nitak sim in ah hong kikhawm den le ni nga pan a tungsiah, ni sagih i kikhopna sungah ni nga pan a tungsiah a kikhawmte mai Sani ni 22 ciangin ah pahtawina om ding ahih manin ah kei zong ni nga pan a tungsiah kikhawm ing a ci tengin ah mai Sani ni ciangin ah biakpiakna nong kihel tek ding un ah hih mun panin ah hong zasak ing. CE a tawh hong zom ning. Tu zingsang naupang a kah 77, sia siamah 13 hi in ah a gawm in ah mi 90 na kah thei ung. Sumpi in ah 46,500 na ngah ung. In ah hong pai ding ahi 23 ni in ah CE Sport Day ci in ah biakinn ah kimawlna tuamtuam bawl nuam ka hih man un ah zingsang nai 9 in ah nu le pa a kuamah peuh in ah naupangte biakinn lamah nong khak nading uh nitak an ahi zongin ah sun an ahi zongin ah kivaihawm hi cih tua hong pulak ing. Tua khit ciangin ah tua dingin ah piakkhiatna tawh hong pang mimal kim khat ciat tungah lungdam. Pa Tuan Lam Khai te innkuan in ah 10,000, Pi Dim Hen Cing te innkuan in ah 20,000, Pa Mung Suan Lian te innkuan in ah 20,000 ci bangin ah piakkhiatna hong piakhia khinsa hi ta leh hong piakhia lai ding nu le pate zong hong muak lai ung ci leh mai nipi 25 ni ciangin ah CE naupangte a nih veina laivuanna tu zingsang in ah ka na nei uh tua teng a khatna nihna thumnate letsong piakna om ding hi. In ah mimal kim khat ciat in ah nong kikhoppih tek ding uh a mite bel kithei khin mah napi in hong zasak nai kei nung, hong zasak leh hong pen a hun ciangin ah nuam lo ding mate. In ah tua hi ciangin ah 25 ni ciangin ah CE naupang a kuamah peuh i vekpi in ah biakinn lamah i kikhop tek ding zong tua teng hong zawn hi ing, lungdam. Sak pan khang pan kikaikhawmin tuni Cimnuai biakinnpi sung panin ah Jesu suahkha ci-a i ciapteh ahi December kha sungah Pasian min phat khawmin ah lungdam khawmin thu ngen khawmin ah i kha thate zong tawm thei ding, khat le khat kilawmtatna nei thei dingin ah hong siam a, hong hehpih a, thusia gal lasia gal khempeuh pan hong hong dal i Topan minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tukal sungin ah Topan thupha tampi tak hong pia in ah hong hehpih ahih man lungdam hang. Pa San Wen U te innkuan in ah building a dingin ah 30,000 dotpi Nu Cing tung panin ah hong pia uh ahih manin ah lungdam. Tua ciang zato ah Aka a Sian Khuali tanu ahi zato a siamah Len in zong pawl zong lut nai lo hi napi in ah a sehsuah 28,000 mah hong khak ahih manin ah tua tungah zong lungdamna tampi om cih hih lai panin ah hong pulak ing. Tuate a inn hih lai-ah om napi in ah a mi a om nawn lo Sia Lang Nang in zong a pension san sung panin ah sehsuah ci-in ah 98,300 hong khak ahih manin ah lungdam hang cih hih lai mah panin ah pulak hang. A ciang i biakinn kalaka ding ci-in ah kei tungah teng 10 hong ki-ap in ah tua pen biakinn EC meeting panin ah kalaka thuah lo ding cih thukimna a om tak ciangin ah hei kik in ah E&M fund a dingin ah tua teng 10 hong pia khia innkuan bangkuate tungah zong lungdam hi cih hih lai panin ah hong pulak ing. Tua lo nung nipi kal sung pen E&M department panin ah tunung in ah pawl tuamtuam ah pastor a semte zongin ah Lai Siangtho sang kah a zote gualzawhna hong ngahkhia nidang in ah pawlpi EC min tawh pahtawina lungdampihna a kinei hi in ah E&M Sunday ni a pahtawina i piak hong kihel thei lo teng a inn phualzang ah pai in ah piakna kinei thei hi. Tua sung panin ah Sia Go Za Khup ahi zongin ah Siamah Dim Deih Lun, tua ciang Sia Dal Note pen nung lam in ah Sia Lai Cung tawh hawm khin, tua ciangin ah Sia Tluang Bik Thang cih bangin ah hawhna ciahnate ah Topan E&M department nasepnate zong Topan hong kalsuanpihnate lungdam hang. Tua ciangin ah Siamah Dim Deih Lun in zong ko a pai teng niangtui hong taih in ah 10,000 tek hong pia ahih manin ah tua zong lungdamna pulak hang. 12 ni CCYF President ahi Tang Sian Lian Khai a suah ni le Cing Sian It suah ni lungdam kohna thungetna pawlpi tangin ah na kihelpih thei ing cih tua teng hong pulak ing. Tua lo zan in ah CCWF te makaihna tawh den in ah pawlpi secretary hong pulaksa a om mah bangin ah kum 70 pan a tungsiah i nu i pate pen 18, 19 ki-om in ah 19 sung pan Sia Lang Nang om thei lo le khat pen tua dante zang lo maw, zahtak piakna cihte zang lo ahih manin ah 17 in ah a kipai ding hi in ah, ahi zongin ah tagah sang tuamtuamte ka pai uh tak ciangin ah zingsang a kipan ka paina uah ka hun uh ni hong tum in ah nitak nai 5 nai 6 bang hong sat ahih manin ah zo man lo, tua kikhop tuah ciangin ah zop ding dan hi inteh. In ah ka paina khempeuh va zong thusia lasia om lo ahih manin ah i pu i pite i thupha piakna thungetsakna mah tawh a cidam thupha a ngah i hih lam zong hih lai panin ah hong pulak ing. Tua lai munah zan ni pen i mawtaw set kinu zo lo in ah ka pai nading uh zong hong laklawh sung panin ah tutu zong a tawlngak ni Sani ni pen amau zumkahte tawlngak ni hi napi in ah hong hanciam in ah hong paipih bek tham lo in ah a mawtaw ding zong i innpi nute in i lei beh i lei thak pen mah na zang in ah Ford car tawh, khuasung khuataw, hua Winji Engya lam ahi zong tua ciang Sia Hoih Cung Tum, Tagah sang, Khangdawn ah, Khangdawn ci ding maw, Khangkua ci ding maw, ahi zongin ah hua mual, CCU lam ahi zongin ah, Zion Tagah sangte a kipanin a sak a khang ah sathau zong tampi bei ding, a mawtaw zong tampi sia tuam ding hi napi in ah phaltakin ah, hong kawm, hong zangsak banah a mawtaw ka zat uh lungdam lua uh ahih manin ah zing an nangawn hong vak uh hi cih pen hih lai panin ah lungdamna hong pulak ing. Tua lo, Winji, Pa Zam Zi in zong ko a pai teng pen sumpi hong khia in ah 5000 tek bang letsong na sang lai ung cih zong hih lai panin ah lungdam kohna hong pulak ing. Tuni ei Cimnuai tate bek hi lo in ah khual le tual pan ahi zong zin le leng, biakpiakna ah hong kikhawm thei maw, hong kihel thei i om khak zenzen a leh hehpihna tawh hong dinsak le uh cin pawlpi min tawh lungdamna hong lak nuam le hong muak nuam ka hih manun ah hong dinsak le uh cin. Mi mawkmawk om lo maw, an langte vive, inntekte vive hi hang ei leh lungdam mahmah ei. 25 ni, mai nipi pen 25 ni hi in ah, a ngeina hi leh lungdam bawl bawl in ah, dungdung dangdang sa in ah, numeite bang drama lak in ah kum thak fan a zong ziahziah ding, a kithawi kei ding uh hi. Ahi zongin ah lungdam bawl pen hih HCMF lam panin ah lai hong khah a om mah bangin ah, a ngeina bangin ah sum dongin ahi zongin ah hong kibawl nawn lo hi. Pawlpi sum zangin ahi zongin ah lungdam bawl bawl nawn lo hi hang. Ahi zongin ah tua ni in ah ei Cimnuai sung panin ah Pa Kham Lian Sum te innkuan lungdam koh thunget a inn ah a lak tangin ah biakinn ah ei pen nipi sim a lungdam a ko den i kiphamat, a kiphamatte i hih manin ah amau innkuan in ah lungdam kohna hong nei ding uh ahih manin ah, hatat sitset in ah, sunsiah zong gina nek lo maw, ahi liailiai ciangin ah ne in ah biakinn ah Topa min phat khawm ni cih hih lai panin ah hong zawn ing, hih lai panin ah kizasak hang. Ahi zongin ah, pawi bawl dan in ah, cycle koihna cih khawng ahi zongin ah, a puak khawng ah kimawl zaizai cih khawng, gamlum lua cih khawng i om loh ding pen pilvang takin ah, i hunte, i naite i zat siam ding Topa min tawh kiphawksak beh hang. A tua ci a sikan nei lo le a laih tih lo bel kuamah om lo ding hi napi hangin ah khat veivei ciang tadih letlot kei a kipan ki-awng baba thei ahih manin ah tua ni zong i biakinn tua, i kongkhakpi i hon beba danin ah tua ni zong kihong beba lo ding. Tua ciang i cycle-te zong i koih dan zong a nawngkai lo mate ahi a banga le a show lua, a etsia lua in ah i koih loh ding zong tua upaten zong khangnoten zong tavuan hong laksak in ah cycle koih dante a kipan i pilvang dingin ah, Topa min tawh kizasak khol hang. I lungdamnate Topa tungah hunpha a zangkim thei ding le, ni le kha tua ni liana Jesu suak cih pen Lai Siangtho sungah hong genna a om loh hang leitung bup in ah 25 ni mah in ah lungdam bawl a kituak a i bawl den ahih manin ah lungdam ko khawm ding, thu ngen khawm ding, i vekin ah Pasian min phat khawm ding hi hang cih zong hih lai pan kizasak hang. Bang hang hiam cih leh ei pen lamkiang Pasian hehpihna tawh lamtun nuam i hih manin a paisuk a paito in hong en sim le pen kilang pha deuh cin, banga le hong ummawh le cin hi kilang pha deuh hih manin ah omdan khawldan, i valkhak loh nadingin ah Topa min tawh a kipulak phapha hi hang. Tuni Topan thupha hong pia in ah pawl lut thak san ding, pawl lut thak ap ding, Pasian na i sep khopih ding, tanu tapa 11, innkuan 11 bang hong puak ahih manin ah lungdam mahmah hang cih, lungdamna ko kawm in ah pawlpi tang in ah hih lai panin ah hong tangko ing. In ah tua banah maithak Topa hong piak nauno ap ding zong Topan thupha hong pia ahih manin ah lungdam hang. Naumin ap ding pen hehpihna tawh kong sap ciangin ah a mai-ah nong paisak nadingun ah hong thum ing. Naumin ap ding pen Pa Thang Lam Sian le Nu Man Za Dim, Tikkuh ah, Tikkuh kuata om hi-in ah, amau ta nihna hi-in ah, tapa nihna Tang Thong Sian Van, ni 5 kha 9, kum 2022 ni-a zato a nau nei hi. Tuni-in ah Tang Thong Sian Van ap thei ding i hih man lungdam hang. A nu a pate a mai-ah nong pai nadingun hong thum ing. Tua lo Pawl Lut Thak, Zato Veng panin ah Lia Lal Rual Mawi hi-in ah, amah pen EMC pawlpi pan hi. Pai thei hia? Mawi, Siamah Mawi i. Pai theih kei leh a nihna Daw Cing Do Nuam. Amah pen EBC Tedim pan hi-in ah, Zato Siamah, lungdam ei. Tua ciang a thumna ah Daw Cing Ngaih Hial hi-in ah, amah Tedim AG pan hi. Siamah Cing Ngaih Hial. Tua ciang a lina ah Lia Khup Lam Cing, RC Saizang pan hi. A ngana ah Lia Mang Sian Nuam, Tedim Tuiphum pawlpi pan hi. A gukna ah Lia, hih lam neh ve vua. A gukna ah Lia Hau Ngaih Vung, Tedim Tuiphum pawlpi pan mah hi. A sagihna ah Daw Lian Hoih Len hi-in ah, den a sehsuah zong hong pia khin maw. Hi-in ah Lamzang khua Tuiphum pawlpi pan mah hi. Duty maw amah. Daw Cing Hawm Niang a giatna ah, amah Kansau Tuiphum pan hi. Tua teng Zato Veng pan hi-in ah. Ai ve, hih lam ta lai lo. Tua Zitit Veng kong sap teng hih lam hong pai le uh cin maw, hehpihna tawh. Zitit Veng panin ah ngah lel. Zitit Veng panin ah Pa Kham Lian Khup hi-in ah, Laitui RC pan hi. A tapa ai ta maw, Tang Mang Sian, Mang Siam Sang, amau pa ta hi. Saipio hi a sem kikhawm thei lo ai tam. A 10na ah Pi Cin Khan Vung. Tua ciangin ah nau pen a tu sawn hi-in ah Zen Lian Suan. Ai mah na. A tu Zen Lian Suan tawh Sezang Tuiphum pan hi. Lungdam ei Pi, yang pai uh hih lamah. 11na ah Pa Thang Khan Kap, Zangtui AG pan hi. Saipio yi mah pan maw. Pa Thang Khan Kap. Pai thei lo maw? Lungdam Lai Siangtho mun nih sim ni. Ka suah tung a kipanin nangmah kong bel a, ka nu gil sung panin hong lakhiapa na hi hi. Nangmah kong phat ngitnget hi. Itna tawh kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangna ah ka koih ding hi. Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi. Tuni in ah maithak ap ding ahi zongin ah pawl lut thak san ding Topa in a tanu a tapate khual pan tual pan vai tuamtuam tawh kumpite zangin ahi zongin ah tu le ta zangin ahi zongin ah hong kaikhawm ahih manin ah hong pawl cingsak i Topa tungah lungdam mahmah hang. Hih tengah na om sung khempeuh uh pawlpi bangin hong nei unla, a kitang sapna munah thunget na deih uh leh zong ana lo takin ah hong gen un. An vak sese, lapgip bangci dia lai ip piak sese ciang bekin ah thunget a kila thei hi lo hi. Pawlpi mi khempeuh i deih hunhun in ah phone tawh zong thu kingetsak thei in ah, inn ah hong sam in ah zong thu hong ngetsak thei hi ung cih hih lai panin ah i lungkhamna ahi zongin ah i lungdamnate puakhawm hawmkhawm in ah takhawm ding hi hang. Pawlpi kitam le mun a bangci dia i omnate kigamla ahih manin ah kei van ding bek nong ngak uh leh a kuamah khempeuh hong van kim zo lo ding ka hih manin ah ana lo takin ah hong zasak un cih zong Topa min tawh hong pulak ing. Tua pawl lut thakte tungah kong theihsak nop in ah, Sani ni khangno tam i hih manin ah, Sani ni sun 12 in ah numei kipawlna tawh biakpiakna hih i biakinn lui tungah om den hi. Tua ciangin ah nai 1 in ah khangno kipawlna tawh biakpiakna, khangno kikhopna pen nai 1 in ah om in ah, kikhop tuah ciangin ah Church Choir nipi sun a dingin ah lasin suakna zong om hi. A vengveng in ah nute in veng thuvan kikoih in ah, veng thuvante in ah khutpham hong dong ding uh hi. Khutpham pawlkhat veng thuvante le hong tung thakte bangci a kizopna tawmkhat kipelh thei ahih manin ah, ka anpham uh tam lua, kuaman lah hong dong lo a ci zong ki-om thei hi. Tua bang ciangin ah biakinn nong pai kawm un ah zong hong zasak thei hi uh teh, ko zong tua in na kaikhawm hen cih ahi zongin ah hong vanpih thei hi ung cih zong hih lai panin ah hong theisak ing. Tua ciangin ah nute makaihna tawh inn simah lawm bawm ci-in ah, lungdam bawm ci-in ah, i lungdam hunhun in ah i thunget khatpeuh, Topa hong dawnnate hang ahi zong, thupha khatpeuh i ngah ciang, khasum i san ciang, i ci a dam ciang cih ahi zongin ah lungdam bawm ci-in ah inn simah zong koih hi ung. Noteng bang a nei nai lo na om uh leh zong na veng thuvante uh ahi zong numei makaite tungah hong zasak le uh cin, numei makaite in hong pia tek ding hi cih hih lai panin ah hong pulak ing. Tua ciangin ah sehsuah bawm pen, seh 10 suah seh khat khiat theih nading lai-ip pen i biakinn mai-ah singkuang khat om in ah, tua sungah i biakinn mai-ah zong lai-ip tawh ahi zongin ah kipia thei hi cih zong hih lai panin ah hong zasak ing. A vengah hong kihawm den zo lo, biakinn i pai kawm in ah tua bangin ah sehsuah zong kikhia thei hi. Tua ciang i biakinn, tukum pen biakinn kek kum ahih mah bangin ah tukum sung pen biakinn a dingin ah piakkhiatna, a pia nai lote zong, a piasate zong, a behlap nuamte zong, a pia nuam khempeuh in ah biakinn building a ding lai-ip zong biakinn mai-ah kikoih den hi cih zong hih lai panin ah hong zasak le hong phawksak kikkik nuam ing. Tua lo a kitangsamte kong genkhak loh a om leh zong kidong toto thei hi hang cih hih lai panin ah hong pulak ing ei. Thungetna lungdam kohna nei ni. Topa lungdam ung, Cimnuai tate hong it hong hehpih na hih manin nuam mahmah ung. Tuni-in aw Topa, mun tuam khua tuamtuam panin Topa, kumpite hangin ahi zong, ka nasepna ka maban uh hangin ahi zong, tute tate hangin ahi zongin, vai tuamtuam tawh hih Khalkhapi hong zuansakin, ten theih nading, khuasak theih nading, mapan theih nading hong vaihawmsak. Aw ko ut man, ko teel man, ko lunggulh man hi masa loin, aw Topa, kumpite tungah thuneipa i thukimpihna le ka nuntakna uh hong itin a sisan manpha tawh hong tankhia. Pasian i thuneihna nuai-ah kote nong heina, nong koihna mun, aw nong vaihawmsakna le nong deihsakna mun ahih manin hih lai-ah kote a kituahkha, a kimukha hi ung. Lungdam mahmah ung. Tuni-in pawl lut thak, aw Topa ka Pasian, innkuan 11 bang san theih ding, muh theih dingin Topa kilawmtatpih theih dingin nong puak manin lungdam ung. Hih Topa ka Pasian aw, tu laitak khuahun, aw Topa, muh theih gal zong tamin, muhmawh gal zong tamin, nat lamdang, sih lamdang zong tam ahih manin na tate a diakdiakin hong kepsak inla, a tenna a giahna uh ahi zongin, aw Topa, a khuasakna uh a lem lo a om leh zong a lem pen dingin thupha nong piaksak nading le a omna uh inn le lo tekah cidamna in a ten theih nading uh, lawm le gual seppih, tungsiah nuaisiah tawh ahi zong, veng le paam tawh ahi zongin kitelkhialh theihna, kisankhialh theihna, kimuhkhialh theihnate a kipan thusia gal lasia gal khempeuh pan zong hong kep hong dalsak a, hih Khalkha Zogam khuapi ah hong tung uh ahih mah bangin khuapi thupha tawh Topa in hong dawntuahsak a, kha thupha hi taleh, taksa thupha hi taleh, aw Topa, nopsakna, hauhsakna, liatsakna, cidamna, lungnopna, khamuanna, maipha thuphate hong piaksak ngiat dingin zong na min tawh thu kong ngetsak uh hi. Aw hih bangin Topa ka Pasian, mun thak ma thak a panna uh leh, aw Topa, hih Khalkha, Topa ka Pasian, hong tenna uh, hong hawhna uh hangin, aw Topa, lunglenna, inn lam ngaihluatna, aw Topa ka Pasian, a tuamtuam haksatna, pau le ham theih lohna hangin ahi zongin, omdan khawldan, zia le za kibat lohna hangin ahi zongin, nopmawhna, dongkholhna, lungkiatna, lunglenna, khasiatna, hehna, thangpaihna, aw thusia lasia a tuak kuamah om loh nadingun zong Topa in hong hehpih inla, nuam a sak ngiat nading uh leh thupha a ngah ngiat nading thupha hong pia in. Hih bangin Topa, Khalkha ka tun uh ciangin ka lut theih nading uh, ka kipawl theih nading uh pawlpi muanhuai tampi a om sung panin, hih bangin Topa aw, Cimnuai-ah Topa ka pianpih pau mah uh tawh nangma min phat khawm ding, nangma na sem khawm ding, nangma tungah lungdam ko khawm ding, aw nangma min tawh kilawmtatna, kivanna, aw kimakaihna, hanciamna, thasannate nei khawm dingin ka khensatna uh tawh kizui-in tuni-in pawl a lut ka hih mah bangun Topa, amaute hong lutna hang ka pawlpi uh zong, aw thupha hong pia inla, ka hih zawh loh, ka sep zawh lohte uh amau hangin sem zo, ta zo, khangto zo, aw kip zo, cidam zo in ka om theih nading uh leh a omsa pawlpi mite in zong hih hong lut thak a kuamah khempeuh adingin nu mun, pa mun, aw Topa, makai dinmun, a huh dinmun, aw a it dinmun, a van dinmun ah ka van zawh nading uh, aw Topa, a innteksa pawlpi mi khempeuh zong thupha hong pia ngiat dingin thu kong ngen uh hi. Aw Topa ka Pasian, tuni-in, aw nangma hehpihna tawh Tang Thawng Sian Van ci-in a pu min tam a, a kiphuak tapa ap theih dingin Topa ka Pasian, a pianna a pa, aw Thang Lam Sian ahi zongin, Nu Man Za Dimte tung panin tapa khat nong piak khit nungah maithak nong muhsak na tapa Thawng Sian Van hangin angtang ung, lungdam mahmah ung. Cidamna hong piaksak inla, mailam hunah Pasian mai mite mai-ah, aw Topa, khanhoih khanpha in, lungsim kha pumpi cidam takin, teitang takin khuapi thupha tawh a khangkhia ngiat dingin thupha nong piaksak nading le hih naukepna pattahna ah gentheih luat, haksat luat, aw Topa, buai luat om het lo dingin, nauno zong cidamin, nu le pan zong Topa ka Pasian aw, angtanhuai takin pantah zo, makaih zo, vak zo, tah zo dingin tunin na biakinn sung panin Topa a thakin vangliatna le cidamna, pattah siamna thuphate nong piak ngiat nadin zong thu ngen ung. Hih a pisawnte a kipanin, aw Topa ka Pasian, a innkuanpih khempeuh zong hih maithak hangin cidam ngiat, nuamsa ngiat, ki-itnate kip ngiat, aw nangma minthanna ka muh tohtoh nadingun nang thupha hong pia in. Nu sung pan khutkim khekimin nong piansak mah bangin a khankhiatna ah zong Topa, nangmah in a ngah dinga kilawm thuphate, kha damnate zongin Jesu Gumpa Honpa hong sanga vantung laibupi sungah min kikhum, Aw Thawng Sian Van ahih theih nading nang thupha hong piaksak inla, na maipha ama tungah hong tansak inla, ama hang ka lungdamnate uh cikmah hunin a kam nawn lo dingin thupha nong piak nading, a min ngiat zong a kilawhna peuh ah lungdam lungkimna tawh kilo khawmin, a min pua ding Thawng Sian Van mahmah zong pua zo ngiatin, aw Topa Pasian vannate zong ngahin, mi tampi tak a van zo ngiat ding zong ama nuntakna mahmah vanglianin khanhoih khanphan a khan ngiat nading, a neipa, a itpa, aw thupha a piapa, hong bawlpa nangma khutkuak sungah nangma kep ding mah, nangma thupha piak ding mahin angtang tak lungdam takin Jesu min tawh hih na tapa apin le tunin pawl lut thak ka san uh na tanu na tapa khempeuh Topa nong vansak inla, Khalkha khuapi le Cimnuai pawlpi sung panin a kisam kha thate taksa gualzawhna le cidamna liatnate tawh hong veh, hong van, hong sansak inla, na vanglian khut amaute lu tungah hong ngaksak kim ta in. Jesu min tawh lungdam angtang takin ka sang uh hi. Nangma khut sungah kong ap uh hi, Topa le ka Pasian aw. Amen. Tua phalbi zan khua sawt daidam a, ka khial vangvang mah vantawi lungmuang thei lo. Vanlalna tuang nusia hi, kei leltak ding hong vakvai. Aw Bethlehem ngan kuang a zal naupang ka. Ka mang deihhuai hi lo hiam, tua sen naupang ka. Na lungsung a mun om hiam ci kong hong dong pen. Lungsung dong kawt hong inla, vanmang vantawi, min bang hong pianna hong sang hi. Leilung mangten ka mang thei siam lo. Melmak lungtam in bang piang hiam ci lel uh. Melmak lungta hi lo, deici bang tel pa hi. Tua zah dong itna lei le vana om lo. Ka mang deihhuai hi lo hiam, tua sen naupang ka. Na lungsung a mun om hiam ci kong hong dong pen. Lungsung dong kawt hong inla, vanmang vantawi, min bang hong pianna Ka hinna nuam in zaisa hi. Mikhial nang tanna ding hong dampa piang ta. Ka mang deihhuai hi lo hiam, tua senna bang ka na lungsung a mun om hiam cih kong hong dong pen. Lungsung dong kawt hong inla, vanmang bang tawi, min bang hong pianna hong sang hi. Lungsung dong kawt hong inla, nau bangin sang hi. Mimal kim khat ciatin Jesu nau bang a sang kim ciat ding Topan thupha pia ta hen. Thu a ngen khawm ding inah Topa min tawh zawn ing ei. Vekpi inah Topa zahtakna tawh ding inah thu ngen khawm ngeingai ni ei le. Halleluiah, it nop lo ngit Pa Pasian, minthanna, vangliatna, pahtawina le gualzawhnate Topa nangmah a hi tawntung ta hen. Aw Topa, tu laitakinah zong Topa nangmah mah inah Cimnuai Christian Fellowship, aw tanu tapa hizah biakinn siangtho ah hong kaituah inah, tu inah zong Topa thungetkhopna, aw huamkim thungetkhopna a ngenkhawm thei ding inah, kote nuntakna cingtak lo tak hi mah le ung, itna le hehpihna tawh ma hong picin a, hih bang thungetnate nei thei ding inah thupha hong pia Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Mimal ka nuntakna uhah Topa, nangmah mah tawh, aw Topa, kikhen theih nading inah, aw pilna siamna a tuamtuam zangin ahi zonginah, vai a hawm, aw thuneite khempeuh i nuntakna zong Topa nangmah mah inah itna mah tawh hong hepkhiatsak a, aw nangmah mah i san theih mimal sim, innkuan sim nong suahsak ding inah thu hong ngen ung. Aw Topa, tuni inah hih banginah hun nuamte zang thei ding inah ka nuntaknate bek uh hi lo inah ka cidamnate mahmah uh zong thupha hong pia inah, tu hun ciang mah hong pi Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangma mizat, na mi siangthote, na salte, aw thungetnate Topa nangmah mah inah hong sansak inah, aw Topa, a sawt nawn het lo inah itna tawh sabuai tungah ngam khantoh nading inah thu kikum a, nasem vaipuak a la, aw Topa, nangmah mah inah, aw mipi a hong khual ngiat Topa, makaite zong nong piak mengmeng ding inah thu hong ngen ung. Aw Topa, tuni zong hih Cimnuai Christian Fellowship ah, aw Topa, kum 2023 a ding inah kiteelna, mekhiatna zong Topa, zingsang pana kipanin ah nitak dong a nei ding ka hi uh a, a piasa ka om bangmah un ah, a pia nai lo zong a om bangbang Topa, hih me piakna ah, aw, ka kihel kim ciat theih nu le me a pia mimal, aw Topa, ka hih kim theih tek na duh in ah zong thu hong ngen ung. Aw ka Topa le ka Pasian, tuni in ah, aw Topa, nangmah mai kammal na thutak tungtawn in ah, aw, hong kikhawm mimal sim ading in ah nang na hong tupsak, aw, siadal no muk le kam lei le dang zang in ah zong nangmah mai nong itna le a lian mahmah nong hehpihna thu mah hong zasak, hong ngaisak bek lo in ah, aw, thathak hong guan in ah, pumpi dam lote in ah pumpi damna ngah tangial in ah, aw, lungsim suakta lote in ah lungsim suahtakna ngah in ah, aw Topa, nangmah mai hoihnate, nangmah mai thu sungah zungthuk a tha mimal ka hih kim theihna tek na duh in ah thupha nong piak dingin zong thu hong ngen ung. Aw ka Topa le ka Pasian, inn ah maw, ahih kei leh zato ah maw, aw Topa, khualzinna ah maw, aw Topa, dam lo bangbang, a om bangbang zong Topa nangmah mai in ah a omna munmun ah tu bang hun lian tek in ah na na vehsak ngiat a, aw, hih sung mun pana thungetnate in ah bangzah takin ah vanglian hiam cih, amaute nuntakna damlohna ah damna, aw, hencipna panin ah suahtakna nong piaksak dingin ah thu hong ngen ung. Aw Topa, lungdam ung, ka hunte uh tu ciang nong mapi bangin ah, tu le mailam, aw, ka neih lai uh hunte zong nangma khut sungah hong ap ung. Diakdiak in ah hih Cimnuai Christian Fellowship ah, aw, nu a, aw, nong piak, pa a nong piak, tha lamah a diakdiak in ah ma hong pi Reverend Ngam Khawm Niang, aw Topa, a mimal le, aw, innkuanpih, aw Topa, a pumphel lang ahi zongin ah, tate ahi zongin ah, tanute ahi zongin ah, Topa nangmah mai in amaute maban bangbang, kote theihpih ciang a om bangmah in ah ka theihpih loh uh zong om dia, nangmah mai in ah, aw Topa, a lamkim panin ah thupha nong piaksak sa banah thupha hong piaksak a, aw, tate mahmah adingin ah zong Topa, hih a pianna a nu in ah nangmah adingin ah kipiakkhiatna in ah, aw Topa, lamdang takin ah, aw, mailam a nuntakna uh ah nangma na a sem mite adingin ah, mite in ah, aw Topa, hih leitung mahmah ka nuntak sung un ah mitmuh in ah, khutlawn theih in ah, nangma thupha, van thupha, lei thupha ka ngah ziate uh zong Topa nangmah mai in ah mimal nuntakna ah thupha hong piaksak dingin ah thu hong ngen ung. Topa lungdam ung. Kote kong thum kong ngetnate uh kicing lo ding hi. Ahi zongin ah Topa nangmah mai in kong thum loh, kong nget loh uh, kong pulak loh uh a om bangbang, Topa, kong nget loh, kong thum loh man uh, pulak loh man hi lo in ah, nang kote adingin ah a sia a vaihawm ngei lo, a hoih lam in ah vaihawm sak tawntung Pasian, nangmah mai in ah kong nget lohte nangawn dong un ah, kote adingin ah na thuphate zong, aw Topa, hong pia, hong musak, hong sangsak, aw Topa, hong pulaksak ding ahih man zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw kumpi nasem mimalte, aw hong uk kum tu laitakin ah Zogam ading diakdiak in ah, aw ma hong pi makaite ahi zongin ah, thanah kim ah, aw nangma na a sem, kumpi na a sem tanu tapa mimal simte i a nuntakna uh ah zong Topa, nangmah mah in na deih, nangmah mah in na pahtak cihtaknate, belnate Topa nangman hong piaksak a, aw sepna bawlna ah zong tungsiahte in ah a muan ngiat, a suan ngiat uh, a kipakna ngiat uh tanu tapa mimal sim ahih theih nadingin ah, nangmah mah in ah siamtawmsak tangial in ah, kivatawmsak tangial in ah, piltawmsak tangial dingin ah, nangma khut sung mah ah hong ap ung. Minthanna, vangliatna, pahtawina le ngualzawhnate khempeuh Topa nangma a hi tawntung ta hen. Hih thu khempeuh kong nget tak ciangun ah, suan dang muan dang nei lo, sihna pana thokik Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thungetna tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Korin nihna a lian 9 a neu 10. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Thungetna nei ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Itna tawh kem den a nungta vanglianpa Pasian. Pa Pasian, na tate tungah nong hehpihnate kicing mahmah ahih manin na tungah lungdamna hong ko masa ung. Tuni zong Topa na bawlsa nitang khuavak pha, nangmah thawhkik ni, Nipi ni siangtho ah hih na tate hih zah bang Topa nangmah maipha zongin Topa aw, nangmah biakpiakna nei thei dingin Topa ka Pasian nong kaihkhop manin na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian, hih munah kong pai laitakun Topa nong piaksa thupha namkimte sung paninah Pa aw, na gam a dingin Topa kote phalzah sum kong keng uh hi. Hihte khempeuh Topa nangman a siangtho namtui nong sansak inla, Pa Pasian, na gam zai nading le Topa ka Pasian nangmah minthan nading mah nong zatsak in. A piakhia na ta mimal kim tungah zong Topa na kamciam om mah banginah kote kitangsapna khaicite ka ngahna uh sum le pai nong suahsak nadingin mawhna pan hong tankhia ka Topa i Jesu min suangin na khut siangtho apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Messiah hong suak zo cih la hi na, i theihtheihsa hi dingin hong lamen ka hih manin i vekin sakhawm ni maw? Eite a ding Messiah hong suak, lungdamin kipak ni. Nang le kei mawhna pan hong gumkhia dingin. Mawhna khempeuh pan hong gumkhia Pasian Tuuno, bawng ankuang sungah hong suak zo. Nuamin la sa ni, eite a ding Messiah hong suak, lungdam kipakin ong ni. Lamin khut beng ni, eite a ding Messiah hong suak, va pai va pia ni, tua naungek kiang. Eite a ding Messiah hong suak, damin kipak ni. Nang le kei mawhna pan hong gumkhia dingin. I mawhna khempeuh pan hong gumkhia Pasian Tuuno, bawng ankuang sungah hong suak zo. Nuamin la sa ni, eite a ding Messiah hong suak, lungdam kipakin ong ni. Lamin khut pia ni tua naungek kiang. Nuamin la sa ni, eite a ding Messiah hong suak. Lungdam kipakin ong ni. Lamin khut beng ni, eite a ding Messiah hong suak. Va pai va pia ni tua naungek kiang. Va pai va pia ni tua naungek kiang. I phat Topa'n minthanna pahtawinate tangtawn tung ta hen. Siapipa vai thupi khat tawh zin pak ahih manin ah kidawng a sim keng makaih ning. Topa zahtakna tawh i vekin ding ni. Lungdam Bawl, Christmas Thuciam Lui. Bethlehem Ephrathah khua aw, nang pen Judah ngamah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel-te a uk dingin khat ka piangsak ding hi. Amah in lungnopna hong omsak ding hi. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding hi. Tuhun a kipanin a tawntungin David kumpi tokhum tung le ama ngam sungah thutang le thuman phutin a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Simkhawm ni. Ngam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw ngingsak un. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, amah phatna tawh ama huang sungah tum un. Amah tungah lungdam ko unla, amah a min phat un. I vekin tu kik ni, lungdam. Tuni eite kha a nong vak ding i siapa pen Khalkhate khawng i sak mawk leh hi lo hi. EAG hi tangah Lansong kianga AG pawlpi ah senior pastor a sem. Ei a dingin a ci lehang a pianna a nu bang CCWF i founder sung khatah a kihel Nu Man tapa upa pen Man Khai pa maw, Reverend Cin Khan Dal hi in ah tuni eite hanthotna hong pia thei ding, buai den, manlah den, kom lah den hi napi in ah tuni in ah ei hong it luat manin ah, a manlah lo, a man cih zong hi tuan lo napi in ah hih bangin ah a hun hong eu tantan in ah eite lakah Pasian thu nungta tawh kha an hong vak thei ding ahih manin ah lungdam hang. A nasepnate ah zong thungetna i phawk den mah bangin ah mailam hun ah zong phawk suak ni cih hih lai panin ah lungdam ko kawmin ah hong pulak ing. I vekpi in ah khutbetna tawh muak ni. Hih banga thupha hong pia, hunpha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Pasian thu ngen ding Tidim pau ciang hih bang mi tawh kihona bel pau ngawp lel nun maw. Siam lo tua hanga ka Sizang pau, Sizang pau zong siam lo, tu laitak ka zat bel Halkha pau zat tam pen hi ciang maw. Kawl lam bang tung la Kawl pau zong siam lo hi hang gen ngawp ko lin maw. Mission bang nia, paina khong zong ah maw. A hiang tu bel Sizang pau hong ngen lel ding in ah. Tu lai bel khanto hun hi in maw. Mi pau khong zong a siam tam peuhmah khangnote bang. Tu bel pilna siamna khantona hun hi ciang maw. Sizang pau in hong gen lel ding maw. Tuni hiah sung CCF pawlpite na thuson tu, Pathian thuson tu sia hong sonna a thum veina a zong a na mai. Te koma zong kihel nuam hiang pawlpi sung nipi ni sia ka kom ngaw bel hi a maw. Tuni sia kom zaw, ka kom ni hi ci tu hi. Hi Pathian na note thungetsahna hi zong, kei zong thungetsahna hi zong, hunte Pathian na hong ngelsa hi bang hong din theihna hi. Hi din theihna tu hiah sungah panmun lente, hiah pastor nu pa kipan maw, pawlpi upa tatuam, note hong thiamphona hi thuson tu hunte nong pia man tampi tak lungdamin Topa na a se tampi thupha hong pia ta hen. Hei thuson thuhil zong sia kam a siam ngaw hi. Hiang, i sonna i phuanna tungah Timote nina a lian 4 a no 2na a son bangman, hun a om zong om baw zong thu na son vun, Pathian thu son vun, na hilh vun a ci hang a maw. Tuni kong dinna zong hi. Te tuni kong son kong pawlahte sonte zong kha an te zong keima na noma deih bang, noma i bang ci tu hiah, a lusan dahpih maw, tu sia dong ngong hi thei ngaw tu hi. Ahi hang noma na Lai Thiangtho thungetna tawh Lai Thiangtho sim kei a, noma na a kisam tiang sia noma na bang ci tu hiah ngaihsut kei a maw, tuang tawh na nuntak kei tu, tu sia son nuam ing. Tuni ka son nop sia a thulu ah bang hiam cih leh Jesuh sua maw, hi bawh leh lungdam ko bangbang nang na zang niam, kei na zang niam. Bangmah ci tu hiah, Jesuh Khrih ဖွားမြင်ခြင်းကို ဘယ်လိုအသုံးပြုသလဲ။ Bangbang zang niam, bangbang nuntakpih niam ci sia hi tu hi. Thungetna nei phot tong. Halleluiah, thiangtho nungta tawntung Pasian aw Topa, hiah sungah, hiah Cinnual mipuite tungah nangmah kammalte kikumpuitu Topa hunte zong nong piak man kong dam. Kei ka son thei ka phuan thei om ngaw hi. Aw, tuiphum Johan i son bangmah in, kei seh lui sungah a au kammal, aw bang beh ka hi hi ci, nang a sung pan a au. Kei seh songbok bang beh ka hi lel a, a sungah au takpi a nangman hi a, Topa nangman telsak tan. Kei na a cing ka son thei ngaw tu hi. Nangmah a palai tawp dong nong zawpui tu dei in, le hih hunte zong an mawhna suak ngaw na tu nangmah thupha hong piaksak tu dei in, Topa Jesu min suang thu kong ngen pau se nong. Amen. Lai Siangtho khat sim phot tong. Hih hiahsa maw, Mate a lian 1 a no 18 pa 20 dong hong sim tung ing. Jesu Khrih suahna sia hih bang ahi hi. A nu Mary sia Joseph tawh teangtu-in a kithawisa ahi hi. Ahi hang a kitean hun ma-in ama Tha Siangtho tawh naungil om hi. 19-na, Joseph sia thuman a ngamta tawntung pa khat ahi a, ahi zong ngual mai-ah Mary mai mawlsah nuam ngawl ahi kom, amate nih beh vaihawmin kikhen sawm hi. 20-na, tua bangin a ngaisut laitakin vantung lalang khat ama sungah hong kilang a, David i suan Joseph awng, Mary sia na zi tu-in tenpui kitaiah in, bang hang hiam cih leh ama sia Tha Siangtho in ngaisak hi. I sim Lai Siangtho tungah i tan ciat Topa na thupha hong piaksak ta hen. Tu sia tawh maw, Mate a lian 2 sung pan en tu hi. A cing sia kison thei ngaw tu a tom. Tu zong ni le langsat deh zo ta na maw. Manlang thei. A tom i ci hang, tom maw zong sau thei maw. Tua ta na, a tom thei tu hanciam tong. Hiah sung Jesu suak, Christmas ci khong sia no a tangthu kison mahmah zo te, lungdam bawl sia kivawt mahmah zo maw, ei no cih pan. Kei bang no cih pa, patang naupang le i tangval lai sia nuam hi ve aw, tu khanghamte bang sia ki-u pial nawng aw maw. Ta na, hiang Christmas thupi mah hi. Hi 25 ni sia, Tapirawte i leitung bupna vawtkhawmna tu a tatmat ni hi ciang a maw. Christmas ci sia kei ka hiahna bang hi leng mi a sonte mipi le Khrih kingawmna, kikopna maw. Tu sia, hong suahna sia, eima ngumtantu, a kicing nuntakna hong piatu, abundant life ci maw, i ngahna tu hong paina zong hi a. Ta na, tu sia mah bang i hiah kul hiam cih leh Jesu hong pai lungdamna, lungdam, bang hang lungdam hiam maw? Maw, niah le dawn hiam, ngual le kawma fellowship dan i vawt hang hiam, i bang, Christmas tree khawng bang khawng i vawt hang hiam? Jesu tungah, Pathian tungah lungdam takpi hiam? Tu sia lungdam tha bawl le poimah tu hi. Ta na, hih Jesu suahna zong Tha Siangtho i Mary a ngil kawma a suah sia, suah thei ngaw hi ci-a mipil pawlkhat, Lai Siangtho siamte ngaw zong um thei ngaw om hi. Virgin birth ci sia um thei ngaw hi. Nu le pa omkhawmna mihing piang thei ngaw hi ci. Mat, mihing na ei ci le sa lamah kingaihsun hang maw, Pathian i hi thei, God side, Pathian lamah i en bawl leh Pathian na bangmah thiampo vawt thei lel hi ve. Suang zong mihing a suahsak thei lel. A om ngawpi van le lei zong vawt maw. Tu sia ta na suah thei, mihing lam pan suah thei ngaw hi mah ne. Hiang Pathian lam pan en lang, Pathian sia bangmah thiampo vawt thei a piangsak pa hi maw. I Lai Siangtho sungah tu sia i up tu sia thupi pawlkhat na um ngaw hi, Lai Siangtho vetpi um thei ngaw hi. I Lai Siangtho vetpi Pathian i Tha Siangtho i a um up Pathian kammal a khial thei ngaw hi maw. I sia laibu a vawt, American scientist minthang ma, Doctor E.K.V. kiphiatna zong, Evidence for Truth ci laibu, volume 5 a om hi maw, a sim ngei om tha tunu. Tute se son ngot tawh maw. Tana, Jesu Khrih hong pai nasia bang hiam cih leh a ngam a din a phutkih tu maw, a ngam phutkih tu hi. Hong paina khatna sia. Bang hiam cih leh, Luka a lian 1 a no 32, 33. Ama ngam phutkih tu a, David kumpipa tona sia ma na to lai tu hi ci. Ei hang tu sia sia cing zo hiam cih leh cing ngaw lai. Jesu hong lakkih a rapture zawhte, tuuno mopuai, letsong vantung a, tuuno mopuai le i sepman Pasian a tu i sepman, taraphu nga miau maw, khamluku nam nga i nga tuah pa tuah zawhte, olive mual tuah zawhte, kum 1000 manna tu sia a uh lai tu sia, tu sia hi. Ye cing ngaw lai. Tu sia tu hi, ama a ngam a din kih tu, hong paina. Tuate a nina bang hiam cih leh, Pathian i deina, a Pa i deina vawt tu. Johan lian 6 38 a mu, kimu maw. Ei paina sia keima deina, hih septu vawt tu pai ngaw a, Pa Pathian i deina bang, sawlna bang, pai khi ci. Tana ei zong Pathian na i sem pawl i sung, i sungah i sep ciang zong Pathian deina hiam, i ngaw hiam, Pathian deina hi le deina banga i sep tu vawt tu maw i pai tu. Sontena ngamdang i pai tu hi le na khat i vawt tu zong maw, ei ngual vawt po se zui tu ngaw khat na. Tu bang tawh kibang hiam ci pawlkhat na ia sung datsi sain phun a phun pela ngual vawt ngawm te ei zong tu bang vawt ngawm tui ngawm maw zui pai tui ngawm thu ngen phot tu. Pathian kung a ngen te Pathian deina bang hiam, kumpi na siam tu hiam, bang sipuai i vawt tu hiam ci bang maw. Tu bang dan zong kul hi. I pawlpi sungah kikup tui zong, i sungah i sep tui zong thu ngen phot tu te Pathian kung a dong phot te, ti se sawl bang. A dih kha pastor te i u sawng muh se kul hi maw. Pathian thu kha lama. Te, a lina se, a maw khialte, mi mawte, a pitta mia, ke tin phu chaw la maw. Johan a lian 12, 47 a om maw. Tu sia, kei kong paina, thukhen tu kong paina hi ngaw ti. Jesu Khrih hong paina tu se khat vei hong paina maw, hong paina se thukhen tu hi ngaw. A ni vei na ciang se first coming hi a, second coming se thukhen a pai lai tu, kumpi luku khua pai tu, tu se kiniamkhiat a maw, hong suah hi maw. I haksa bang wen, i bawng inn sung a suak maw, bawng inn sung suah a, bawng kuang an nekna ah sial maw, tu sia hi. Te mipi, leitung mi thiampo ngum tu hong pai. Tana tuni ah Christmas i vawt tu se bang thupi pen, thupi bel se bang hiam cih leh Jesu Khrih honpa Topa sangah nuntakna ngupkhiatna i ngah tu masa bel kul hi. Bang pawl, bang pawl na hi zong maw. Pawlpi na ngupkhiatna pia thei ngaw, i ngamtat hoihna, i hanciamna na, tawntung nuntakna vangam tungsah thei ngaw hi maw. Tutia tana, Timothy khatna a lian 1 15 sung zongah Jesu hong paisia mawhna a nei, mawhna hi ngaw, i Lai Siangtho sia bang tawmkhat, version te a tatuam i sim kul hi mang hi thei le maw. Judson i Greek Hebrew a vawt, Kawl Lai Siangtho sia zang thei lang pha. Tu sia sim lang dek Old King James Version, New King James Version te, NIV maw, tute en lang. Maw, nu pianpui, Adam i suan maw, i na, i nu sung pai lai, maw, sua lai, maw, tute a neisate, ngupkhia, ngum tu maw, hong pai hi ci hi. Tana, tu sia i san tu, ia, hong painate Lai Siangtho sonte, i san tu upna tawh i san tu i lah tu thupi hi. Tana, nuntakna ngupkhiatna ngahna tu sia mawhna khialna i tel masa kul hi. Roma a lian 5:12 a no 14 ah, thungai ngaw a, mi khat thungai ngaw a, Adam i thungai ngaw a hanga Moses leitunga hong lut a, tua hang mawhna khialhna kinga kinei beh dong maw in thina kithuah hi ci. I a no a lian, Roma a lian 9:19 hong om maw. Te tua hanga, Roma a lian 6:23 ah bang ci hiam cih leh, a Kawl lai a sim la, a pit ti ai khak ah te sin phit di ci. Sin ci maw, SIN, sin. I a pit ta zong hi ngaw, a pit duhsa hi ngaw. I mawhna hi ngaw maw, mawhnu, pianpui mawhna Adam i, maw, Pathian thu a ngai ngaw hanga, tu sia pa hong pai pianpui maw sia hi maw, tu sia sia, tung pan hong ngumtu a hong pai hi. Tu sia maw man thina sia Jesu na thuah zo, singlamteh sungah thuah zo a kum 2000 lai a, ama na maw puasiat a singlamteh tungah thi zo hi ci. Johan a lian 1 a no 29 ah kimu maw. Tu sia ei thi kul naw, ei tanga thi, Roma a lian 5:8 ah son zo. Eite maw ahi laitak in ah, Pathian na bang a hong it hiam cih leh ama na ei tang singlamteh sungah thi zo hi ci. Thi zo ciah ei suahta hi zo maw. I Roma a lian 6 a no 6 zong om. Ama tawh thi khawm zong hi pai, Pathian muna maw, tu sia God sight. Ei muna, mihing lam pan muna hi ngaw. Te, Second Corinthian a lian 5:21 zong, midihpa a mawng aw sipa ei mawhna maw a suahsah hi ci. Tu sia suahsah hanga singlamteh sungah si zo a ei suahta zo. Hong ngum zo, hong tatkhiat zo, tu sia beh dom ngaw a, Efesa lian 1 a no 8 zongah, tua tapa i a thisan hanga ei mawhna pan suahtakna hi, hong teelna maw, hong tatkhiatna, hesuahna i ngah zo hi ci. Efesa lian 1 a no 8 ah. Tua, tu beh sam ngaw in ah, Johan masa lian 1 a no 7 bina maw. Ei mawhna khial le mawhna khialna thiampo Jesu sisan na hong silsiang zo hi, sawpsiang zo hi ci, bo zo. Tana mawhmaisakna i ngahna tu le Pathian lam pan sianthona sia Jesu sisan hi. Jesu sisan na hong sawpsiang zo. Ama na vuahna sana thiampo thuah za singlamteh tungah thuah zo a sisan a tawh hong sawpsiang a zuang zo a maw, a pangpan. Tu sia ei suahtakna ngahsa hi zo. Hong ngumsiat zo, hong tankhiat zo. Dana Efesa a lian 2 a no 8 ah bang ci hiam cih leh, upna hanga hesuahna, upna hanga hesuahna hanga ngupna na ngah zo hi ci. Kua i up sia bang hiam cih leh Jesu hi. Jesu sia bang um hiam cih leh Roma a lian 10 no 9 le a no, a lian 10 a no 9 le 10 ah bang ci hiam cih leh, nangmah na Jesu Khrist sia kei a tu thi zo a, nungta kik zo hi ci, tho kik zo hi ci na um hi leh ngupna ngah zo ni ci. Ngupna maw, pian, a thudang pan gen son lang, pianthakna maw. I Johan a lian 3 a no 16, 18 zongah, Tapa Jesu umte nuntak tawntungna ngah zo, a um ngawte sia tuma thukhenna thuah hi ci. Mi tampi bang hang hell tung tu hiam cih leh Jesu Honpa Topa sat ngaw hang hi. Tana tua Jesu Honpa Topa i sang balai hi leh tuni ngupkhiatna ni hi, tuni hun pha bel hi ci. Korin nihna sungah kimu thei hi maw. Tana i sung paina sia ei ngupna nuntakna i ngah bel leh i thi zawh ciang sia hell ah hi tu, tawntung hi tu. I um hi leh tawntung Pathian i hong vawtsakna vantung, a nuam mahmahna maw. Hesuahna, thina khana om no ngaw. Tu no i tanna meikul ngaw tangna te i In a lampi zong sisui tu, ကျောက်မျက်ရတနာ မျိုးစုံ maw. I Mangmuhna, Biadihcian 21 sung zong kimu maw, tuate nangmah uh sim lai lete, hun nei ngaw ciang. Tuate, bang hiam cih leh, Jesu hong paina se, a mangthangte hong zong a ngumtu, intang ngupkhiatna ka sonsia tu sia hi a mangthang. Te, bang hiam cih leh, Mate lian 5 a no 17 ah, amah, thukhamte mailam hong pai tu, thukhamte cingsahtu hong pai ing ci. Te, bang hi lai hiam cih leh, lian 4 a no 18, 19 en lang. Bang hiam cih leh a zawngte, maw, lungnop ngahna tu, thupha ngahna tu maw, lungdamna puah tu leh, te, a heite na lungnopna a ngahna tu, natna a neite a damna tu, matna a thuahte na suahtakna a ngahna tu, tuate mittawte na mitkhua a muhna tu maw, khalam a mittawte i mu thei kikna tu. Te, Pathian ni thuphate sonkiktu keima hong tha hi ci. A hahsate, a cimawte maw, Christmas ci zong sia, a hahsate cimawte i huh tu, piah tu kul hi maw. Te, bang hiam cih leh, Jesu hong paina sia bang hiam cih leh, mittawte, a mu thei ngawte mu thei kikna tu maw. Tuate, a mu theite sia, a mu thei ngaw kikna tu zong hi si. Tu sia sia, Johan lian 9 a no 39 om hi. Tuate ama thukhenna zong thuahna tu hi leitungah hong paina hi ci. Te, bang hiam cih leh, khat bang, Luka a lian 12, 49 zongah, leitungah mei kuangsahtu hong pai hi ci, mei kuangsah maw. Mei kuangsah cih teh, a hoi ngaw pha ngaw. Tha Siangtho sia bang tawh ciamteh hiam cih leh, mei zong hi maw. A hoi ngaw mawhna khialhna pha ngawte puangsiat tu maw. Kuangsah siatte, mei na haltum le a thiangtho ngawte na bosiat. Sontehna, thi khong zong a eah siaute, tan thi tette, mei tawh halte siah kilang a tan thite sia, tahsiat, bosiat hi. Tua sia bang, tua bang dan maw. Te, bang hi lai hiam cih leh Mate lian 28 ah mi nasepna tu le ama nuntakna pia, mihing theampo sia a ngumtu zong hong pai. Tuate Johan lian 10 sung zongah bang ci hiam cih leh, kei na ka tuute suahta beh thang ngaw in, a thupi bel ah a kidim nuntakna tu kong pai hi ci. Jesu hong paina sia tu teng hi maw. Tua leh, hiah sungah, Mate a lian 2 sungah, lungdam puai ci tu hiah, lungdam Merry Christmas ci lel tawng maw. A zat dan, a zatte, a zat dan sia, tuni en sin tawng nang le kei zong bang ba zang ka hiam maw. Puai vawt ngawt i cina hi ngawh maw. Pathian i pahtawina, Pathian tung i lungdamna, Jesu tung i lungdamna hi maw. Tua sia ahi bang le eima nuamna tawh thong a sa ne khawm ci bang dan maw. A dang a piaupa i vawt tawh thong hi ngaw tu. Tana, ya mipilte, Magi ci maw, Maku pinya sin ci Kawl na. Amate zat dan sia ka thangahna zong om hi, bang hiam cih leh, a khualatah nisuahna sang papai maw, ahsi a mute pai a Jerusalem ah hong pai hi ci. Mipilte, mithiamte sia komlam mah hi maw. Te khualapi pha hong pai hi lai, hun pia hi. Jesu bet uh. Ahi hang amate khialna khat sia bang hiam cih leh, leitung pilna tawh tuate Judah kumpipa hong suak uh a cih teh, khoi sungah mu a san se ngawt a na, Jerusalem khua pai a, tua sia lai a, Herod kumpipa a man laitak hi ta na, Herod kumpipa in a suah tu um hi ve, mihing thuah tu tuat ta na maw. Ahsi a et tu sia en nawng aw. Ahsi sia bang musahna hiam cih leh Kha Siangtho i lamlahna maw, Kha Siangtho lamlahna. Tua sia i zui tut thupi mai. Cianna sepna, i kalsuanna maw. Tua sia en ngawt ta na, Jerusalem Herod kumpipa kong thet ciang a, tua kong paina sia, Judah kumpipa hong suah cih ciang a, kong pai hi, khoi sungah suah hiam ci dong hi ve. Herod kumpipa a lungmang ma. Mihing lam pan sia a sang a kumpi cih teh inn a nuam ma, a sang ma, maw, inn a hoi peuhmah sungah suah tu kihum hi. Tua sia te bang ci hiam cih leh, a mipite Herod kumpipa na tua sung khuamite zong buaisia hi. Buaisia zawte Lai Siangtho a thiamte maw, siampite pawl a tuatuamte sam hi. Te Jerusalem khuamite zong buaisia hi. Bang hang hiam cih leh ahsi en ngaw, Kha Siangtho makaina en ngaw hang hi. Amate leitung thuah a piahtana sia bang hiam cih leh, Mika lian 5 a no 2 sia, Lai Siangtho sim ngaw, Lai Siangtho en ngaw ci tu hi. Pathian kammal, Pathian en ngaw hang hi. Mate nusia hi nawng aw. Tuate lai theite, Pathian nasiamte a sap ciang a, bang ci hiam cih leh, Mika sungah Bethlehem, Judah ngam Bethlehem khua, Judah kumpipa Jesu sia hong suah tu hi ci a, tua sia son phiang, tua sia te he phiang hi. Tua ta na pilna thiamna ci sia thupi hi a, nambat khat koi tu hi ngaw hi maw. Bang hiam cih leh pilna thiamna na kizangsiat thei ngaw hi. Sontena pilna thiamna i aku hi leh, sontena duai vei khong, duai lut khong hawlkhia tu hi leh, i degree, doctor degree sawm i ngah tu sia na hawlkhia thei ngaw tu hi maw. Pathian vangliatna tawh thungetna le antanna tawh beh suah thei hi ci maw, duai i hawlkhia tu sia. Tua bang a ci zawte, Herod kumpipa na pusuahsa ahsi en khia, mipilte sia, Jesu suahna ahsi nung sia zui kik hi. Tua sia mipilte i Christmas a zah dan sia, khat sia a khial zawh ciang a, a zuisa sia en, ahsi sia en kik a pai kik hi. Tua a pai kik zawhte Mary le naungek Jesu sia a mute bia hi ci. Ei zong bia kul maw. Jesu bia tu, Pathian bia tu. Tuate bang hi lai hiam cih leh, amate na a ken kham le frankincense, zimui le paknamtuite maw, murrh ci a, tua sia pia hi. A bia zawhte pia. Ei zong lungdam bawl i vawtte Pathian na tu zong piak kul maw, a zawngte zong, a cimawte zong piak kul. Tu Christmas vawtte letsong na kithiahte maw, tua sia zong hi lel hi maw. Tana a zawng a hahsate i hu tu thupi bel hi. Jesu biakna nei hi. Tua sia beh tham ngawna, hih mipilte tunga a pia zawhte a mang sungah Pathian na thu pia, Bang hi hiam cih leh thu nga, a mang a thu nga seh, Herod kumpipa te omna sang pan cia nawng a lamdang pan cia tu seh thu nga ciang a, tu seh Pathian kammal a mangpa mu seh tu seh mate zui a tu seh bang ngam ta hi. Tana ei zong i khial thei hi, a hi ngaw hi thei hi maw. Hi ang tu ciang ke kia, lam mana maw, thudih thumana Pathian kammal en a, Pathian kammal banga i zui kik tu thupi hi. Mipilte zong tu sia, tu ia Christmas a zah dan maw. Te a nina Joseph i zah dan. Mary i pasal thu Joseph a zah dan. Joseph zong hi zong, tuate Mary zong ahi zong maw. Jesu ama sung pan ngaite, Tha Thiangtho ngaite, Pathian Tapa Jesu Khrih suahtu hi, Khrih Messiah suahtu sia ama zong letkhan maw, Pathian i son bangbanga, Pathian i ci bangbanga, Pathian aw ngai maw, Pathian thu ni. Ei zong Pathian thu, ei zong nit tu hi maw. Mary a tu ol ngaw het tu hi maw, tu lai bang hi leh, veiphan ngawp tu hi tu, tu hun bang hi leh, phone sung pa YouTube pan maw, Facebook pan maw. Sia khat na na khialna vawt hi zo ah ci uh ah, pawlkhat na maw. Veiphan kei tu hi. Tu siang Joseph zong mawngaw hi. Joseph zong tawmkhat kikumte, kikhen vet tawng. Mualpho mahmah ve tu lai ia sangpau hi le maw. Mualpho mahmah tu mipite na bang la veiphan tu hiam maw. E ang Mary na letkhan hi. Jesu nu Mary na letkhan. Te Joseph na zong, hi na zi, na pianpui ci sia cing tu ni a ci, tavuan a piah bang Pathian ni a sawl bang ama na letkhan. Tavuan la maw. Tulai tangval pawlkhat hi le a, ki uh vet ngaw tu vet. Bang cia maizum vei ci tu maw, mi ni vei phan tu. Tulai bang Facebook sung ten ngawpte leitung buppi phiatsit tu hi. YouTube khong pan hiam. E ama Joseph na Mary sia, a maizum ngaw tu bang cia a khen nop hi ve. Ama na, takawng sin koh tu, Judah ngam Bethlehem khua pai tu zong paipui le le, nau pai zo maw. Pasalte bang nau, i zite nau pai ciang bang ol ngaw he, kei bang ol sa ngaw he ding. Tu sia la tawh paipui tu hi lai maw. Kola. Joseph sia bang ci tu hiam, thudih thumante citah ci tu hiam. Phattah a na siam, na siamsah maw. Chin sau ta, a chin zong sau tu a mi. Wate, tu Lai Siangtho sia a, at ngaw ve, naupaite thu tam thei peuhmah hi maw. Pasalte pawl i hiahsa bangmah hi. Thu tam peuhmah lai tu ve, paipui na. Bang tat tam maw, naupai tu sia tawh paipui tu ci zong sia ol ngaw hi tu ve. Tua dan a bang hi hiam cih leh, zankim lai-ah, David sia vantung mite na kilang a hi, Egypt ngam ah hi naungek naupang sia nau a bang khat a nei zawh ce, a suah zawhte taipui tu ni ci Egypt sangah zankim a taipui pai hi ve. La tung tosah tu, kiam tu, lupna vawtsah tu, a bangmah tam peuhmah tu hi ve maw. Tulai khual haw mawtaw khong maw, motorcycle ci le maw tu ci la. Ngaihsun le keima son sang tu na ngaihsun le tamzaw hi zaw tu, noma sa man thei zaw tu nia. Joseph i a zah dan sia en lang. Tuate Egypt ngam a thei zawte Herod kumpipa ci zo, tua sang pa cia tua ciang, a hiang, a tate na kumpi siam ci he kihta na tua cia ngaw tu na, koi sungah cia tu son ki hiam cih leh, Palestine ngam sangah cia tu, i Nazareth khua, tua sungah paipui kik hi. Joseph i zah dan maw? Ama na phatah kiam hi, Joseph na tavuan phatah la hi. Ama le Jesuh, naungek Jesuh maw? Tusia phatah kiam. Te, a thumna bang hiam cih leh, ya, tuucingte i a zah dan maw? Tuucingte i a zah dan, Christmas a zah dan en kik tawng. Tua ciang ma vantung mite na Jesuh a suakte, Luke a lian 2:14 ah son bangmah in, vantungah Pathian vangliatna om ta hen, leitungah deite tungah nopna om ta hen ci phatna nei a, vantung mite na Jesuh suaksia tuucingte kungah a sonte, tuu a cinna sanna maw, a sonte, tuucingte sia ciam a miang sia na a tuute nusia hi. Christmas i zah ci sia zong maw, hiah sung, bang hiam cih leh Christmas a zahte na a vai a nasepna nusia, nusia hun om hi. Mipilte na a naseptu le a inn lo bangteng maw, naseptu nusia. Tuate Joseph na zong a dang a septe bangte zong nusia. Tuucingte na zong a tuute a cingte tuu dui sungah a omsia nusia hi. Nusia paisan. Paisante bang ci hiam cih leh, manlang tah paisia a nu Mary le Joseph kung a pai a, khui inn maw, khui a niahna mai-ah a sial Jesuh sia a mutu dong a pai a, tua sungah pai hi. Pai beh tham ngawnah bia hi. Amah, Jesuh sia bia hi maw. Bia beh tham ngawnah tuate a ciah kik zawh ciang, amate le a mu sia le a hiah sia thu sia le hih naungek thu sia mi mun theampo a son hi ci. Tua hi tanah ei zong Pathian nasiamte bek i ngawh a, ei zong nuntakna, ngupkhiatna, lungdamna thu sia ei zong tangko kul hi. Hiah zong CCF te na zong na tangko kul hi maw. Crusade zong no vawt, nidang ciang vawt tu hi. Hi thei le evangelist zong tha tu hi maw. Evangelist zong tha kul, missionary, mission tha ci bang ka za ve, mission khong hong tha tu maw. Tana son thu, phuang thu. I nungzuite hun lai zong bang ci hiam cih leh, Sawltak lian 4 a no 20 sung zongah nungzuite na, Jesuh nungzuite na Pathian thu son ngawp, lungdamna thu sonte, kumpite tua zong, Roma hun lai kumpite na son naw, tuate thu zasak naw ngawn thu na cite mahte bang ci hiam cih leh, koma na ka zah le ka mute sia son ngaw a ka om thei ngaw hi. Son maw le suak ngaw hi ci. Ngupkhiatna a ngak ngaw lai tampi tak om hi maw. Ei khamtung khong sia ngupkhiatna a ngak hi tam zo hi tu, a ngak ngaw lai tampi tak om ve, Kawlte sung, biakna dangte sung. Eima biakna Christian sung zong son kul maw. Tu a cingte bang ei zong son tu hi. Tu cingte a son a hiah theampo mipite na he sia na a lungmang hi ci. Mi tampi na hesiat hi. Tana ei i zat tu, Christmas i zat tu sia, i te tu sia, mipilte le Joseph le Mary zong maw, te tuucingte, tuucingte i zah dan tu sia en a tha la tu hi. Tu bangah ei zong bangmah kizang hiam? I zah dan sia Pathian na lungkim tu hiam, lungdam tu hiam? Ti sia ngaihsut tu thupi hi. Tuate hiah sung mipilte na khial ta na, Tha Siangtho makaina khial tha lang, Pathian lamlahna khial tha lang, piahtana tampi tak om thei hi. Bang om hiam cih leh, Herod kumpipa na va zong unla, na mu kik leh hong son kik un, a ci se son nawn. Te mipilte na thuah tawh Herod kung zuan masa, kumpipa sia inn pha bel kumpi inn a suahtu um ta na khial zo maw. A sise en nginge, tunglam Pathian i lamlahna sia en nginge, tu in napi pai, tu in na pai ngaw ta na bang piang hiam cih leh, Bethlehem khua kum 2 nuai pa thiampo that khan siat hi. Thalup khan hi. Ei zong i lungdam vawtna a man bawl le maw, mi tampi siatna, mi tampi ci bawl zong maw. Kawlte na bang ci hiam, Khrih hiam hiam, Christmas puai dih a yattoh puai ve hong ci om hi ve. Tu bang i ngawn a tu maw, mawhna khialna mah zak ngawn a tu. American ngam khong bang December 26na se mawhmaisahna a nget ni hi ci hi ve. Christmas ni ah bang le bang hi maw, vawt siat hi hang hi tu hi maw. Tana ei zong khialna mawhna phangawhna i suahsak ngaw tu Christmas i vawt sia, hiah sungah mipilte bang a i khial ngawhna tu Joseph le Mary le tuucingte banga eima zong i zahthiam tu tuni, tu sia i ette tu tuni, nitak sanga hong son nuam hi. Hi ka sonnate zong tel zong tel mial thei ngaw zong om tu hi, ai a uai zong i ngaw tha tu hi maw. Hi hang nomah na Lai Siangtho tu sim kik inla ngaihsun kik unla, nomah nuntakna tawh enkah a maw, nuntakpih tu zong hong son nuam hi. Hi ka son ka phuannate tungah Topa na deihna om le thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam hi. Mipi dinlam minah la nambat 91 sakhawm ni. Topa phawkna ankuang umkhawm thei dingte kua pawl kua pawl hi ta lehang, tuma kum 2000 val lai-a singlamteh tungah si a, hih lungdam bawl hun-a eite mawhnei mite hong zong ding, hong gum dinga hong pai hi. Jesu Khazih pen ka gumpa hi, ka tanpa hi, ci-a a sang a pom khempeuh in ah hih Topa phawkna ankuang zangkhawm thei, umkhawm thei ding hi hang. Tuni-in ah hun khat hong zawhpih in ah Topa phawkna ankuang umkhawm thei kik dingin Pasian in eite hong hehpih ahih manin ah lungdam hang. Lai Siangtho mun khat sim in ah, lenggah tui ahi zongin ah khong munte a zangkhawm hi ni. Pasian in gen zawh lohin kei hong hehpih a, Khrih Jesu tawh kipawlna hangin i ngah theih upna le itna a hong guan hi. Khrih Jesu mawhneite a honkhia dingin leitungah hong pai hi cihna thu a man hi a, a uphuai a sanhuai thu ahi hi. Bang hang hiam cihleh Pasian khat bek om a, Pasian le mite a hong kilemsak kik thei Khrih Jesu khat bek a om hi. Mi khempeuh a tankhia dingin tua Jesu hong kipia tawm a, a kilawm a kituak hunin tua bang hong kipiakna pen Pasian in mi khempeuh a hotkhiat nopna thu a kilatna ahi hi. I simkhiat Topa kammal a om mah bangin ei kut, ei zon, ei hanciam, ei hahkatte hi masa loin Topa tawh a kikhensa kilemna a om theih nadingin ah eite hong itin, hong vei-in, hong hehpih in, eite ading ama ut thu tawma hong kipia tawm Jesu Khazih i neih manin ah tuni-in ah eite suahtakna a ngah hi hang. Dawimangpa in ahih leh i mawh nading hong zong in ah, hong pang in ah, hong mawhsak theih nading, hong lausak, hong lunghimawhsak, hong kisuangsak, hong kisungsiasak in ah, hong khamuangsak lo in ah, eite hong khoih den in ah, i nuntakna ah na hong sem in ah, Johan a lian 10 sungah i muh mah bangin ah, gutate a gu ding, a that ding, a susia dingin ah hong pai hi cih mah bangin ah, dawimangpan i nuntakna ah Jesu hong piak lungnopna, khamuanna, hehpihna, tawntung nuntaknate hong guksak nuam, hong susia nuam in ah hong pai hi ta se mah leh, tuni-a lungdam bawl hun-a i muak Jesu Khazih in ahih leh bangci leh suaktasak ding, bangci leh a ci uh dam ding, bangci leh hampha ding, bangci leh a dinmun uh kilamdang ding, bangci leh lungnuam ding, bangci leh thupha ngah ding, bangci leh ki-it kilem ding, bangci leh tawntung nuntakna, khamuanna ngah ding ci-in ah ei a ding i kutma, ei vaihawmna, ei zonna hang hi peuhmah lo in ah, ama thu tawmin hong lunghimawh ngiat, hong deihsak ngiat in ah hong vaihawm manin ah tuni-in ah lungdam bawl zong a bawl thei hi hang. Eite mawhna tang dingin a si nuam Jesu om kei leh, eite hong hon dingin ah Jesu hong pai nuam lo hi leh, ei a ding lungdam bawl om lo ding, Jesu phawkna ankuang i um theih nading thu le la om lo ding hi. Tuni-in ah i hamphatnate ngaihsun kik in ah, lungdamna takpi, Jesu i hong kipiakkhiatna, hong itna, hong hotkhiatna, gupna bukim hong piakna tungtawnin ah lungdamna, zahtakna, itna, thupisakna tawh Jesu phawkna ankuangte a umkhawm dingin ah a kizawn hi hang. Eite mawhna hangin Jesu Khazih in sihna thuak dingin a khensat khit a hun a tun ding nitakin ah a nungzuite tawh an nekhawmin khomun la-in balnenin, hih in note adingin ah a kibalnen keima pumpi, keima taksa hi, ci-in ah hehpihna a phat khit tak ciangin no zong na ne un, no zong tua bangin na hih un, ci-in ah keimah nong phawk nadingun ah tua bangin na bawl den un a cih banah an a nek khit uh tak ciangin ah hai zong la-in, hih hai in note adingin ah a kibuakhia keima sisan na mawhna uh a mai nadingin ah a kibuakhia Pasian lungtanga hehna khempeuh a thoihdam dingin ah a kibuakhia keima sisan hi. Kei nong phawk nadingun ah no zong dawn un, ne un, ci-in hong vaikhakna tungtawnin ah tuni-in eiten zong hih phawkna ankuang a zang thei ding hi hang. Phawkna ankuang a um khempeuh in Jesu itna telin zahtakin Jesu thupiakte zong a zuite i hihna zong a thakin ah lungdam hong ko ing. Tuni-in ah Jesu sisan tanga i zat ding lenggah tuite ahi zongin ama pumpi taksa tanga i zat ding khomun khempeuh ahi zong a ne a zang ding i nuntaknate a sem a bawl ding upa makaite a kipan khatvei. Jesu Pasian na hih manin na tungah lungdam ko-in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Hih bangin nangmah zahtak piakna, nangmah tungah lungdam kohna ka neih laitakun hong nawngkaisak thei ding ahi sunglam buaina, pualam buaina zong muh theih gal, muh mawh gal namkim ka lungsim uh hong palangsak thei khempeuh zong Topa nangmah in hong hehpih inla, lungsim takpi tawh nangmah zahtakin nangmah nong kipiakkhiatnate le kote adingin hih bang hunpha ka zat Nang a thakin ah thupha hong pia a, hihte in a kimu thei van le na, aw a ki Topa ka Pasian, a zang ding a hawm dingte zong mihing vive, mawh nei vive, mi gina lo vive ka hih uh hangin, tuni-in Kha Siangtho ompihna hangin, Jesu sisan hangin, mawhpipi mah midik ka tanna uh, aw Topa, ninpipi mah misiang ka suahna uh, na gal ahi kim lai tapa ka suah theihna uh thupha ahih mah bangin mimal kim hong siansuah inla, hih ka nek ka zatna uh tungtawnin nangmah tawh kilawm lo nuntakna, ngaihsutna, zongsatna khempeuh kibotsat henla, kisiansuahna piang henla, nang a dingin ka sep lah uh, nang a ding ka nuntak lah uh, nong piak talent, nong piak masuan, nong piak sawlna ka man zawh lohnate khempeuh tuni-in hih Topa khomun themno khat, aw hih lenggahtui, aw takno khat in kote nuntakna kha tha hong dimin, nangma tangin Topa a lamdangin, aw kha sungah malhna, hatna, lawpna, upna, kiphalna, aw Topa nang a dingin sepnopna, tatzawhna, hawmzawhna, nang a dingin citna, nang a dingin kipiakkhiat zawhna, nang a dingin a baihsa in ka nuntaknate uh kong ki-ap theih nading uh, kalthak suannate ka neih theih nadingun thupha nong piaksak nading, a sem, a bawl, a hawm dingte le a sang dingte khempeuh le ka zat ding uh van khempeuh tungah thupha hong pia a, mimal kim hong hopih in ci-in Jesu Khazih min tawh Huhpa Kha Siangtho samin lungdam ko kawmin nangma nong kipiakkhiatna tungah zahtakna pia-in ka zang ka zek ding uh hi Topa le ka Pasian aw. Amen. I zat ngei mah bangin ah khomun hong hawm in ah, tua ciangin ah upa nih in ah lenggahtui hong hawm in ah hong kizui in ah thakhat thu in ah, a kituak in ah zang khawm ding hi hang. Tuni Khazih sungah tatsa mi siangtho kong it u le naute, khomun ahi zongin, lenggahtui ahi zongin, Topa phawkna ankuang um ding tu napi hang, hong kikheng kha, hong kipia lo kha, ahi zong a kiatsuah, ahi zongin ah a buaksuah i om leh zong hehpihna tawh, khutlapna tawh hong theisak le uh cin, na omna na vuah hong pia kik thei ding hi ung. A tungate maw? Kipai lo maw? Na pa pia kik mai uh dia. A cing dia. I la kik ni. Upna tawh kote in Ana. I la pan kik ni. A za lo. Upna tawh kote in khomun ka ne uh hi. Lungsim pumpi hong thangahsak hen. Nangmah sihna thu hong gengen ahi hi. Gen zawh loh na minthanna sung hong tung ta hen. Topa aw, tuni-in nong vaikhaksa mah bangin, Lungdam. Tuni-in nang le kei hong khual, nang le kei hong it Jesu in i mangngilh ding hong phal lo. Ama hong sepsaknate i thangbawl ding hong phal lo ahih manin, hih zah a kong itnate nong phawk zelzel nading uh, na lungngaih kik zelzel theih nadingun no zong hih bangin na sem un, ci-in a nungzuite hong vaikhakna tungtawnin tuni-in ah Jesu pumpi tanga i nek ding khomun ahi zongin ah, Jesu sisan tanga i zat ding lenggahtuite a kituakin ah zangin lungsim thungetna, lungdam kohna le angtanna lianpi tawh i vekpi in thunget kawmin ah zang tek ni. Topa lungdam ung. Nuam mahmah ung. Ko dam nadingin nang liamma tawh kidimin, gimna thuakin, ko tawldam nadingin nang haksatna thuakin, ko suahtak nadingin nang gawtna thuakin, ko nuntak tawntungna man ngen loin ka ngah theih nading uh nang na nuntakna buppi hong kipiakhia na hih manin lungdam mahmah ung. Tuni-in nang hang bekin a nungta, nang ziak bekin a dam, nang hang bek na hehpihna hang bekin kote thupha ngah hi ung. Lungdam mahmah ung. Tuni-in hih zahin hong it lo, hong khual lo, hong kipia lo, hong tankhia lo, hong gumkhia lo, ka mawhmai nading uh hong vaihawmsak lo hi lecin ka nuntak ding zia teuh ngaihsun ngam kei ung. A mulkimhuai, a cikziathuai, Topa mawhsakna thukhenna a thuak mang khinsa na tate hi ung. Ka tun nading uh muhkholhsa, Topa ka thuak ding uh gimna teng khempeuh telkholhsa hi. Ahi zongin ka suahtakna uh Topa lungdam ung. Ka kihotkhiatna uh le ka khamuanna uh Jesu aw, lungdam hong ko ung. Tuni-in kote tang dingin nong thuaksakna khempeuh hangin lungdam ko kawmin le nangma nong thuaksakna hang tuni-in nang khawm ko lamdangin na Kha Siangtho in hong ompih inla, lungnopna suahtak, aw Pasian khamuan kha damna mimal kim tungah nong piak kimtek nading Jesu Khazih min tawh lungdam ko kawmin thu ngenin kong ki-ap kik uh hi a nungta kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. I vekpi in ah dingto in ah Topa thungetna i zat khit tak ciangin ah phatna la sa in ah thupha tawh a man hi ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in. Nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. A tawntung, a tawntung bang thu bang la om ta mah leh ka lungdam nading uh lungdam hong bawlsak a, lungdam nading vai hong hawmsak a, na tapa hong khah, hong pia, hong golum i Pa Pasian hong it mahmah, hong khual mahmahna thupha eite adingin paulap khat zongzong loin nang le kei suahtak nading a nuntakna hong pai-a hong khek ngam ahi Jesu Khazih hong gupkhiat, hong tatkhiatna thupha nisimin i nuntakna, i kitangsapna munah i lauh hunin, i lungkham hunin lauh loh nading hong tonpih, tha hong pia, hong hopih a, eite nget theih loh, thum theih loh nangawn i Pa Pasian kiang hong thumsak Kha Siangtho i ompihna, lamlahna, kithuahpihna thupha in tuni-in Jesu hong kipiakkhiatna, hong gupkhiatna hanga zahtakna, lungdamna nei a, kipahna suahtakna a ngah a, hamphatna nuntak tawntungna a ngah hih phawkna ankuang a umkhawm eite khempeuhte tungah hi taleh, tuni-in Pasian i phatpih, i biakpih, Pasian thu sungah i kilawmtatpih, i mipih, i sapih, biakinn huang sungah hong lut khempeuhte tungah hi taleh, eite tawh kihel nuam napi, damlohna hangin ahi zongin, matna khihna hang ahi zong, zinna vakna hangin eite tawh hong omkhawm thei lo i mipih, i sapih, i innkuanpihte khempeuhte tungah tu pan a tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.